Jesu Mbusi wethu ngoni zitha zethu uzahlule sithi Jesu Mbusi wethu ngobi zitha zethu hey uzahlule sithi Jesu Mbusi wethu sithi ngobi izitha zethu yebo uNkulunkulu azahlulwe zonke sithi Jesu Mbusi wethu ngoba zonke izitha zethu azahlulwe kuwena abafowethu uzahlule ya sithi Jesu Ndodana kaDavide ngoba izitha zethu zonke azahlulwe uzahlule kuwena namandla Jesu Mbusi wethu lahasaya ngoba izitha zethu bonke abantwana bahlulwe kuwe unamandla okhosana bonke abamene nathi bahlulwe kuwe ya bonke abasiphele emgodi bahlulwe kuwe unamamamandla okhosana ngoba izitha zethu uzahlule abazi ukuthi mkhulu ngakithi Jesu Mbusi wethu abahlulwe kuwe ngoba izitha zethu unimahande khosaya ngoba izitha zethu nahayi uzahlule abese ngendlela yodwa kodwa bayabuya namuva into 7 Scotland directions ngoba wena uzabahlula bonke aliyakhosaya ngoba izitha zethu uzahlule zonke Jesu Mbusi wethu wena namandla kwenza konke ngoba izitha zethu abahlulwe bonke bonke abasifisela kubi abahlulwe bonke abafana imnyango abahlulwe bonke Hosaya uzahlule ukhasaya uzahlule Jesu Mbusi wethu Jesu mama yethu ngoba abahlulwe bonke abasifisela ukuba bahlulwe bonke abasivela imgodi akungene bona abahlulwe Jesu wathi uzosilwela abahlulwe unihasama nekosa abahlulwe
bafowethu ayahlulwa wabunamandla. Hey, Jesu Mbusi wethu abafowethu aba. Hey, usahlule sithi Jesu Mbusi wethu Qobi zitha zethu mazahlule mazahlule ya mazahlule izitha zethu mabujabulisa ubuso bezitha zethu mazahlulwe mazahlulwe zitha zethu mazahlulwe nguwe. Hawula hasaya hawu Jesu unamandeko saya Mbusi wethu unamandeko saya unasiamane unasaya uniandana mosataya ya abajapiswe abawiswe ya abasuswe ya ikomi zitha zethu.